Hoy estamos con don Eduardo, quien nos va a compartir su testimonio con RonquiStop. Cuéntame, ¿cómo te enteraste del tratamiento? A través de la doctora Gettner, quien es mi otorrino. Ella me estaba valorando por un tema de reflujo, pero encontramos que el ronquido era severo, era muy fuerte, y ante una intervención quirúrgica quizás muy severa, me recomendó que probáramos esta plaquita, la de RonquiStop. ¿Cómo ha sido tu experiencia con RonquiStop? Yo creo que muy positiva. Antes yo tenía muchas dificultades al dormir, roncaba, sobre todo me preocupaba la apnea, el despertar un poco agitado porque me sentía ahogado. Ahora eso ya no lo siento, cuando uso esta plaquita ya todo baja, y los ronquidos que perturbaban no solo a mi esposa sino a mis hijas ahora han bajado considerablemente, ya no hay ese problema. Duerme mejor y deja dormir con RonquiStop. Agenda tu cita de valoración.